Tõnd mui-koaadba ninsabs ãn dũni wã zugu tɩ b na kẽgenga na yɩl tɩ b koodã sake. La koobã pʋga zu-loeesã yaa wʋsgo. Zu-loe ninga yaa zu-loe kãsenga yaa mo-yooda wɛɛngẽ. Mo-yooda b yũuda tõnd pʋʋta koom la b sãam tõnd koodã. Tõnd n na n ges n pʋgda yaa wãn wãn la tõnd segd n maane n paam n zab ne mo-yooda muiã koob wɛɛngẽ. La na yɩl n tɩ tõnd denga tõog n zab ne mo-yooda segdame tɩ tõnd bãng b welge. Bala mo-yooda yaa wʋsgo. Mo-yood kẽerã yita yʋʋmd fãa tõnd pʋta zuto. La kẽerã yaa tõnd bʋdbã poore la b yita. Segdame tɩ tõnd welgba na yɩl n tõog n zab nebã tɩ b ra paam n yit tõnd pʋtẽ wã ye. Yãmb sã n dɩk mo-yood ning sẽn yit b yʋʋmd fãa pʋta zuta, b vɩɩm na pa yɩɩd yʋʋmd a yembre, a mi n pa ta yʋʋmd a yembre. La tɩ yeelame tɩ yãmb sã na wa sɩng y pʋʋgã malgre, segdame tɩ yãmb yãgs b zãnga yaool n sɩng bʋdba. La yãmb sã n dɩk mo-yood ning sẽn n yit b yãmb bʋdbã poorẽ wã, bãmb yaa moodã n tar pãng wʋsgo, b yẽga ne Wẽnd kuwã yẽga. La tɩ yeelame t'a a kẽeda tẽngã n zãag wʋsgo, tɩ yãmb sãn koa a yãk yĩngrã tɩ yẽg ket n be tẽngr a le wat n pusame. Mam pʋʋda Wẽnd barka, bala mam tara bãngr bilfu n tõe n sõng yãmba. Pipi saasã sã wa sɩng niibu, yãmb segdame n ko y pʋʋga. La tõnd n gom ne yãmb mood ninga t'a yẽg kẽer tẽngã wʋsga, yãmb segdame n ko yãk yẽga n gãlg pʋʋgã zugu tɩ wĩndgã wẽa. La tãn-dagã fãa n be yãmb pʋtã zugã tɩ yãmb gãlga sõma t'a zems zĩisã fãa. Yãmb tõe n dɩka su-toaaga n gãlg y pʋʋga tɩ zĩisã fãa zems taaba. Neb kẽerã wʋkda mo-yooda yẽga n lob zĩ-zãrga na yɩl n tara pa pʋʋgã zug ye. La neb kẽerã wʋsda lame n tigs zĩ-yende. Rasem 14 poore b sã n yɛdga wĩndgẽ wã, b yõoda lame t'a tõe n wa lebg bilga. Yãmb pʋʋgã zugu, yãmb sãn tõe n ko koodã tãabo yʋʋmd fãa, yãmb tõe n zaba ne mo-yooda. Yãmb tõe n ko kamaana la y le ko mui, yãmb sã n maan rẽ yʋʋma yi bɩ yʋʋma tãabo, yãmb tõodame n zab ne mo-yooda. Marsã wa tõnd n tõog n bãng mo-yooda fãa gillã, tõnd na n gesame tõnd n tõe n maan na yɩl t'a ra yit tõnd pʋʋtẽ wã ye. Bala tõnd sã n tõog rẽ tõnd paamda n kood muiã t'a yɩ sõma. Yãmb segdame n malg sora la y malg n gãlg pʋta kɩrems fãa gilli la y le ges tɩ y sã na wa bʋde bɩ mui buudã yi mui buud sẽn yaa sõma tɩ muiã me sã le wa yi bɩ y ges t'a paama n yɩ sõma. La muiã yi poore yãmb tõe n yãgsa mo-yooda fãa gilli ne nugu. Yãmb le tõeme n ning tɩɩm na yɩl n tɩ moodã ki. La na yɩl n tɩ tõnd tõoge tɩ mo-yooda ra paam pãng n yɩ tõnd pʋʋgã zugã. Segdame tõnd gesd pʋʋgã neere. Kooba wɛɛngẽ la tɩ yeelame tõnd segd n koome tɩ kaalem zĩnd wʋsgo, tõnd le segdame tɩ koom zĩnd pʋgã zug wʋsgo. Yãmb sã n tõog n ko tɩ kaalmã yaa wʋsgo, la tɩ yeelame tɩ mo-yooda biisi a ka na n tõoge n wa pus ye. Bala koomã n be beenengã yaa mo-yooda biis na n puka yĩngr wa, b pa na n tõog n wa bul ye. Yãmb sã n ning pʋʋgã koom rasem 14, mo-yooda biisã n be yãmb pʋʋgã fãa na n kiime. La na yɩl n tɩ yãmb pʋʋga paam koom tɩ ta zĩisã fãa segdame tɩ yãmb pʋʋga gãneg tɩ yaa sõma. Yãmb sãn tõore, la tɩ yeelame yãmb sãn tõog tɩ pʋʋga gãnege tɩ koomã ta zĩisã fãa, yãmb tõe n sɩng pʋʋga malgre. La yãmb sã wa tõog n ning koomã tɩ mo-yooda wa sɩng pusbu, yãmb segdame le lebg n ko la ya le ning koomã noorã yiib soaba, na yɩl n tɩ mo-yooda n sɩng pusbã ki. Yãmb segd maana rẽ n yaool n bʋd y mũyã. La yãmb n mi tɩ mo-yooda tara biisã, ka segd tɩ yaa yãmb bala n na n zab ne mo-yooda ye. Yãmb sã n ko y pʋʋga tɩ yãmb yak pa maan rẽ, yẽnda pʋʋga mo-yooda biisi a tõe n le waa yãmb pʋʋga zugu. Marsã tõnd na n kelga wi-koaadba n be Zegeso n yaa Mali tẽngã. Tõnd tẽngã kaane tõnd pʋɩta wi-koaadba pʋʋtã n pa tõoga n zãag pʋʋg sõma segd n yao wakɩr tusri. Yʋʋm ninga n pʋgda wa, pʋʋgã sãn ket n pa zã sõma, tõnd reegda pʋʋga n kõ koa-koaada to. Rẽ kɩtame tɩ mi-koaadbã fãa zãad b pʋta sõma. Rẽ kɩtame tɩ kooda paase. La rẽ poore tõnd sẽn maan wotone wã kɩtame tɩ mi-koodbã fãa gilli mi tʋʋmdã sõma. B fãa mi wãn wãn la b segd n zab ne mo-yooda, wãn wãn la b segd n gãneg b pʋʋga, wãn wãn la b segd n ning b pʋʋga koom. Tõnd zãmsa mo-yooda n segd n zab to-to. Tõnd le paam n bãngame tõnd n segd n maan na yɩl tɩ b ra yi tõnd pʋʋga zug ye. La bũmb to le segd n paam n bãnge yaa ko-sora. Tõnd segdame tɩ ko-sora yi sõma, na yɩl tɩ koomã sã n wa kiigi bɩ a zoet naana naana. La yãmb le segdame tɩ ko-sora zugu mo-yood da zĩnd beene ye. Mo-yood sãn zĩnd beene tɩ yãmb kii koomã, rat n yeelame t'a biisã fãa na n zoeeme n tɩ kẽ yãmb pʋʋga tɩ mo-yoodã le yi yãmb pʋtã zutu. La yãmb miime tɩ yãmb tõe n dɩka mũyã n bʋde la na yɩl n tar sak sõma. Rat n yeelame tɩ mui buudã segd yaa mui buudu n yaa sõma. Yãmb sã wa rɩka n bʋde, rat n yeelame t'a wat n bulame, a bulbã me na n yɩ sõma. Yãmb sãn dɩk mui buud n yaa sõma n bʋd fãa gilli, ka tõe t'a pa sak ye. A sãn le yime, mo-yooda fãa gilli ka na n tõog n zab ne a ye. Yãmb segd n wʋka mui buudã n ning koom pʋga. Yãmb sãn loosa koom pʋga, kẽerã na n luka yĩngri. Yãmb segd n yãgs-b la b fãa gilli la y bas n bee b tẽngrã t'a gãan n vɛk beoogo ka ne rasem a yiibu bɩ rasem a tãab poorẽ a na n wa sɩnga budbu. Marsã d na n gesa la tõnd n segd n bʋ to-to tɩ ra sẽg ye. La tõnd miime tɩ mui buudã yaa wʋsgo. La tõnd miime tɩ mui buudã yaa wʋsgo. Mui buud kẽerã yɛdgdame n yɩɩd kẽerã n yɛdgd b tao-tao wã kɩtame tɩ mo-yooda ka tõe n paam n yɩ ye. Yãmb le tõe n zaba ne mo-yooda yãmb sãn n sel y mũyã bɩ y bʋd mui buudã yãmb sẽn bula koom n ka wʋsg zĩ ninga. Ra tɩ yeelame tɩ koomã bee pʋʋgã zugu la a pa tol n limd wʋsg wʋsg ye. Yãmb sã n sel mui n pa yɩɩd rasem 14, a sõngda yãmb wʋsgo na yɩl n tɩ mo-yoodã ra paam n yɩ ye. Koomã segd n gãnega yãmb pʋʋgã zugu, rẽ sõngdame tɩ mo-yoodã ra paama n yi ye. Tõnd pʋtẽngã tõnd ka segd n sel mũyã. T'a zãag taaba n yɩɩd cm 15 bɩ cm 20. La yãmb sẽn bʋd tɩ sẽg taaba, yãmb muiã ka na n tõog n sak sõma ye. La a le bãng tɩ koomã segd n ningame t'a wa tõog n zab ne mo-yoodã. Yãmb sãn tõe bɩ modg tɩ koom gãneg yãmb pʋʋgã zugu, yãmb muiã sã wã sɩngd yiibu. Rẽnda mo-yoodã biis sẽn be tẽngã pʋga ka na n tõog n bul ye. Bala yãmb miime tɩ koomã me y sã na wa kɩta zoe, mo-yoodã biis ka segd n zĩnd ko-sorã zug ye. Yãmb le tõeme n ning tɩɩm la tɩ tɩ tit ninga n zabd ne mo-yoodã. La ka tõe tɩ yãmb wa bʋ tɩ mo-yoodã ka pus baa yaa bilf ye. A sã n wa yi, bala pa na n yɩ wʋsg ye. Yãmb tõe n yãgsa la ne nugu, bala y bao su-toaaga n yãgsa. Muiã bʋdbo segd n bʋdame t'a zãag taaba n pa yɩɩd cm 20. Yẽ sõngda yãmba tɩ yãmb sã n wa yãgs mo-yoodã, bɩ ra sãam yãmb muiã ye. Mo-yoodã sãn yi tõnd pʋgẽ wã, rat n yeelame tɩ semaine a yoob tõre b tõe n dɩk n sãama tõnd pʋʋga. Yãmb sã n tõog n wa bʋde, sõng-y tɩ mo-yoodã ko semaine a tãab poorẽ. Rat n yeelame tɩ muiã sã wa tar vãada naase. Muiã sã n le wa pus vãada n le wa yɛlgd sõma, yãmb segd n le yãka noorã yiib soaba mo-yoodã. Bãng-y tɩ muiã sã wa yi n ning vãado n yɛlgd sõma, wakat kõngo yãmb segd n ning azɔta n na yɩl t'a biisã malgã n paas wʋsgo. Yãmb sã le wa ningd birga ka segd tɩ mo-yood zĩnd yãmb pʋʋgẽ wã. Yãmb sã n sel muiã wotone, rasem 15 loogr poorẽ, yãmb togame n võam mo-bõonesã. Yãmb sã n võam mo-bõonesã wotone, tɩ yãmb yaal n ning birgã. Yãmb sã n tõoge n võm muiã ne nugu, a sõmnema yẽ yaa wʋsgo. Leb n paase, zĩig la ninga muiã mood n võ wã, birgã a sõngda muiã hal wʋsgo. Tõnd le tõe n zaba ne mo-yoodã ne nasaar tɩta. La bãng-y tɩ yãmb segd n gũusame yãmb sãn dat n tʋm ne nasaar tɩta. Bala wakat ninga b tõe n kõ tõnd bãas wʋsgo. Nasaar tɩta yaa wʋsgo, la ka b fãa la yãmb tõe n dɩk n zab ne mo-yoodã fãa me ye. Bũmb fãa ne mo-yoodo. Yãmb sã wa rat n tʋm ne nasaar tɩta, segdame tɩ yãmb reng n bãng yaa tɩ bʋgẽ n tõe n zab ne mo-yood ninga n yit yãmb pʋʋgẽ wã. Yãmb sãn dat n bãng rẽ, yãmb tõe n kẽnga zĩ-niins yãmb n daadbã n bõos saglsgo. B sã n le kõ yãmb saglsga, yãmb segdame n wa maan rẽ Wẽnd b wilg yãmb. Masã y na n gesa tõnd n paam n bãng mo-yoodã kʋʋb wɛɛngẽ. La tõnd bãng tɩ yɩl n tɩ mo-yood ka tol n zĩnd bal la tõnd pʋʋgẽ yaa bũmb n yaa toog wʋsgo. La segrame tɩ tõnd mo tara yi wʋsgo n wa tɩ sãam tõnd pʋʋgẽ. Tõnd le tõeme n ko na n yɩl n tɩ mo-yood la wa tol n zĩnd ye. A sã n le wa zĩndi bɩ yãgsgd yaa naana naana. La d le mo tɩ ko-sorã yi sõma tɩ mo-yood me ra zĩnd ko-sorã zug ye. Pʋta kɩrems me segd n malga sõma sõma. N le be yãmb segdame tɩ y sã na wa bʋde bɩ yãmb mui buudã yaa mui buud n yaa sõma. Tɩ yãmb sã na wa yãke na wa tɩ sele bɩ yãmb muiã sak sõma. La bãng-y tɩ yãmb sã n bʋd y muiã nasaar dãmb n boond tɩ semi en ligne. Yẽnd na sõngra yãmb wʋsgo tɩ yãmb sã na n yãgs mo-yooda bɩ yɩ naana. Yãmb le segdame n gãneg y pʋʋgã koom muiã sã wa pusi n na yeel tɩ mo-yooda ra paam n wa bul ye. Yãmb segdame n mõ tɩ mo-yooda ra wa ning biis ye. Bala sã n wa ning biisi, biisã sã n sẽe yãmb pʋgã, baa yãmb koa a le wat n tɩ pusame. La yãmb koa-koaadbã ne taaba, yãmb segdame n sõng taaba n sagl taaba t'a a zagl sãn tar bãngre bɩ tõog tɩ yãmb paam bãngr kõngo, sẽn yãmb me sãn tar bãngre bɩ tõoge t'a zagl me paam bãngr kõngo. Yãmb sã n tõog n lagem taab n tʋʋme, yãmb kooda na n kell n saka sõma, yã yãmb sẽn bʋda a yita sõma.